Samarinda darurat aslinya kan soak. terdapat perusak-perusak alam dan roh leluhur pun bangkit dari kegelapan. Akulah si panglima burung akan menentang. Ayo ngobrol Pak Kades, Pak Camat, kelahiran. Bu Kades, kelahiran, Pak Cari, Bu Cari, kelahiran. Ayo kelahiran, Pak Keputusan Camat. dari Tuhan Pak Cari, Bu Cari. akan menentang segala hal-hal yang merusak alam Kalimantan. Oke, tepuk tangannya mana? Oke. Akulah utusan dari Tuhan si panglima burung untuk menjaga tanah Kalimantan. Barang siapa yang berani merusak tanah kami, aku si panglima burung yang akan menantang kalian. Panglima burung adalah penjaga hutan Kalimantan. Hutan Kalimantan harus dilestarikan. Untuk menjaga hutan Kalimantan.